Danny Davies. Davies o dan bwysau gan Ryan George. George yn rhoi gipio'r bêl bwydo. Payne, cyfle i Payne! A mae Jasper Payne gyda'r ergyd gynta. Llansawel ar darget ar y blaen. A'r tîm ar waelod yr uwch gyngrair ar y blaen yn erbyn y pencampwyr. Broc, gwaith da gan Broc. Y bêl mewn i drad ysgoriwr Payne. Mae'n dod o hyd i Ryan George. George yn erbyn Danny Davies. George yn croesi bêl yn grwyddo peniad rydd! A fi bron i Jasper Payne i giro Conor Roberts am yr eildro. Y peniad ar darget. Roedd angen braich Conor Roberts i'w harbed hi. O, gwaith da gan Broc fan hyn. Ydy Broc yn gallu bwydo Sage. Sage! Rwyd ochr. Ond gwaith campus gan Tyler Broc yn y lle cynta i ddwyn y bêl ar meddiant. Yn creu y cyfle i Ellis Sage. Yn taro'r bêl, yn bwrw ochr y postyn a rwyd ochr. Y cic gornel mewn. O, fi'n credu bod hi'n gol i'w rwyd i hun. Ond mae Llansawel wedi dyblu mantais. Y cyffyrddiad lleia o'r cic gornel. A mae Llansawel ar y blaen o 2-0. Smith yn colli ddi. A'r bas ymlaen yn chwilio am Sage. Broc! Broc yn sgorio'r drydedd! A mae Llansawel yn breuddwydio fan hyn. A mae dwy wedi troi'n dair yma ar hen heol. Bellach mae'r Seintiau ar ei hôl i o dair i ddim. Mewn at y postyn agosa. Bradley geith e ail gyfle. Croesiad da! A maen nhw wedi cael un yn ôl. Ac ar ei midau, Jay Ote sydd wedi sgorio. Croesiad da gan Bradley ac Ote yn rhwydo. Mae'n mynd i fod yn 5 munud ar hugain hir iawn i dîm Andy Dyer wrth nhw geisio am signo ymosodiadau diri gan y Seintiau. Dyma Jordan Williams ar ei drod chwydd, creu lle i'w hunan. Williams, o, gwych gan Will Fuller. Arbediad gorau'r noson gan gôl geidwad Llansawel. Ergyd dda. Ac arbediad yn well gan Fuller. Cic gornel i'r Seintiau. Mewn mae'n dod Baker yn codi. Mae'n cael ei giro yn yr awyr, yn ôl mae'n dod. Fuller yn aros ar ei linell a'r peniad gan Bodenham yn cael ei harbed gan y gôl geidwad. A gôl Llansawel dan warchau nawr. A yna 5 munud ar hugain i'w chwarae yma. Ond mae'n parhau yn Llansawel tair, y Seintiau 1. Bowen. Bowen yn ceisio rhyddhau. O, tacl uchel gan Canavan. Beth fydd lliw y garden fan hyn. A mae'n goch. A mae'n mynd o ddrwg i wath i'r Seintiau Newydd. Maen nhw lawr i 10-1. Mae Canavan yn pledio nad yw e'n eog. Ond mae wedi gweld y cerdyn coch. Y Seintiau lawr i 10-1. Amser yn rhedeg allan i dîm Craig Harrison. Maen nhw'n lledu'r bêl allan at Redmond. Mae Williams yn casglu, mae'n croesi'n beryglus. Dyma Wilson! O, mae Wilson o flaen gôl yn y cwrt bach yn gosod y bêl ymhell dros y bar. A gyda'r ergyd na ydy gobeithio yn y Seintiau ar ben